Bala yari chuirde agus bhfuir géad míle fáisteach chuig scéal na heimsire. Chluisi mud mór amachtaí an lé ar an nuocht TG Cathair go gaiid ach roihí sin ar fad scéal na heimsire. Seo mar a hit cuasaí aimsire amach sa níosir ó bhhaidin bhí sé scamalach ceobhrannach ó am go chéile ar maidin, scáil na gríon ó am go chéile ach báisteach caite freisin gon chud is smú. Aimsir leach le feicáiltear trasta na tíre fuil láthair agus sin de bhhar lághhrú itá i síine ó éan na héan go dtí na híláine. Agus tá bhhar choras aimsire is scóba sé trasta na tíre a seanis go tean cuppla lá agus aimsir leach gealta dá bhhar. Tíúisteach ar chuirsaí éascaireachta mar sin agus an tíle ard in sin ins na ceallda bega ag go chuigechlag ar maidin. Sa níosir a Rossivíl ag fichanú med héise céir agus a maiile chuslan a bhéra tarint ar a céir ar maidin a bheith san tíle áit. Gáma tar timpul na tíranis tasúmach lua ar maidin maireach agus tivó jeskan tír tá sé gealta skámlach agus ceobhrannach lua ar maidin. Fúr go maile cósta her na tíra agus an tóchtan sin im la clia ag a rófuinte. I gúi gealta mar sin tá sé gealta terimach skámlach gan chud is mú lua ar maidin agus sin níosur tá sal chorbáis tí gealta agus a fúr go maa óam go chéile agus a tóchta ag 6 game Celsius. Fána sé terim gon chud is mú i go galla amáireach ach báisteach gealta in neisgirt na tíre agus sin níosir. Trúna an bháisteach sin le feicáil a scóbaisteach lár tíre agus a fuair go maith freisin an tócht is airde idir 3 céim Celsius lár tíre agus 8-9 céim Celsius taobh ó dheas gan tír. Séite gaomhmheasúra in dheas gan chud is mú. Ar is sáraing tá sé gealta scamalach tús a lei agus salach ar báistí gealta leis a gósta ó dheas. Achat sin bhhaisteach sin a gompú trom go maith a gúgeala trúna. Salach ar báistí gon chud is mú itá gealta mór an chula teile ach lána sé ó am go chéile agus an ghríon na scála le chósta her na tíre. Séite gaoi hiclónach i neisgirt na tíre gon chud is mú ar is sáraing le fórsa céir nó fórsa a cúig agus an tóchta idir céim agus 6 nó 8 céim Celsius taobh ó dheas gon tír. Ar a dúnach tá sa seamach a terim gon chud is mú agus gríonmhar lua ar maidin ach níos tarnaí trúna ompa sé scamalach le cóstaí na tíre, salach ar báistí gealta le cóstaí an Atlantach agus ar Wareiran agus an tóchta idir chéir chéim agus 8 céim Celsius. Bhfuil chuir de bin agaí cuasaí aimsire fa láthair atá ar TG Cathair. In ácht tá seoc agus le caiire gealta in áitacha bígí cuaramach ina bóirí. Achar is tíreach chluisimuid mór amachtaí an lé ar an nuocht TG Cathair.